Kopivosian do tadau kotohu. Tadau ko-6 do vuhan kotohu. Susuab po do iti diti, noikot pinasi. Mongintuongis. Iso nopo i mangan dagai koubasan dagai do nongosuab nga papapanau do tasu dagai. Miho no iho i monuhung dagai diho. Iho nopo nga moi papapanau do komozon do nongosuab. Moi pingkizod. Om zi Blessing nopo nga duti tia, duti tia iti. Duti tia bintun ku, hintun ku iti zi Blessing. Halo Blessing. Om sosodop gada paingkung ziho, iho. Dadi agazo no ziho. Zi Blessing nopo ti nga German Shepherd do Bishop. Om ovito nagai humabus iho, papanau, popokito, sumobu toi ko tumai ziho kan ya. Mesti kivaa no bogia do iso o komozon do lahan dagai do popounsikou do ginavo diho. Nah, nakapanau no zi Blessing di tinu, kami i tia Esther diti nga nakapanau no. Ini panau. Sumuang no dia tohu-toun no dia umul i Esther iti. Tondu iti. Inaan ku nuo di sombuhan lagi. Om ziho ni komozon do jaga. Security kamai di damin ti. Noikot mati siniou di hadi tinu, au nokotutun mogusig. Kan ya? Kivaa nopo do tombohog, toi ko buhanut, ko nunu-nunu diti nga tikus, ko nunu nga siap kamai di dong sodop, toi. Songian nokokito di hadam. Au kosuang diti posoihi do hamin, au kosuang. Komozon po au kosuang. Memang patazon di hoi. Tadi, asan di Tuhan tu sumuang no di do tohu-toun no di sikai do pointindai di tiam, aiso i bogia do manakau, aiso tuhun talaat tu osizan do diti tasu dagai. Tu agazo mati gia German Shepherd diti. Iyo no kobosian tobpinai ngaavi nga uha-uhai mati o taakanon diti do tokiduhan. 4 kilo bajah kamai di toi ko taakanon diho do bohizon. Okon ko paakanan dagai do naig iti. Bohizan ku ziho di branding superfood diho iti. Tokiduhan ino di. Oni koniab, minaan vaksin lagi. Komozon aiso gatang tuhun mari ko diti. Kivaa do suat do kosuon hiti, kivaa do vaksin hiti. Kan Esther? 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 Esther, Esther. Manja saya Esther ganti. Okey, okey. Ba, ba, ba. Okey, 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 okey. Okey, sit down, sit down. Anini po boh si hagi no piguti. Esther. Okey. Dia no komozon do jaga security mongumohig do hamin. Iyo no. Pabasan suab di baino. Kami ngaavi. Ongou ko matu diti hozou do diti. Koikot nopo do jam kavahu nga kivaa do national anthem toi ko hozou do diti humozou no diti ti. Noikot pinuo diho. Tuhun nopo do Thailand nga songian po ongou do ti i komozon do negaraku diho bo. Komozon national anthem, misti do mingkakat sampai mingkakat siho di mokinongou sampai avi. Gisom avi siou. Kakan tobpinai ngaavi tapi babasan. Okon ko misosodop iti, iti po nga dong suab iti kio. Mimang gi humisau gi tadau nga Om ogumu hisun i mano, ogumu nogi motutud diti posoihi diti. Om noikot no tinavau, ninavau do tavan. Noikot no binasi do tavan. Om iti ka no kozuzuo tu vuhan kotohu nopo diti nga okon ko madasam nga musim no magadau no di, hobi po do vuhan kaapat tu i komozon do noikot no hinasu mati ya, koikot 40 Celsius ko 50 Celsius. Kaka no, mantad dogo, piwosian kio. Dodong suab, kupi-kupi tokou. Mantad binalai ku. Esther, halo Esther.